مساء الخير عليكم. زي ما بنتكلم في الكوره وبنتكلم في التحليل والكلام ده كله، انا كمان لازم الفيديو دون يوصل لكل الناس. تكريم الدكتوره اماني ابو زيد المصريه المشرفه، وكانت رئيسه المفوضيه في الاتحاد الافريقي، مفوضيه الطاقه والبنيه التحتيه. تم تكريمها النهارده من رئيس الاتحاد الافريقي، واداها وسام الجمهوريه او وسام درجه ضابط. كل الاحترام للدكتوره اماني ابو زيد اللي شرفتنا، وعندها اكتر من، مش عايز اقول لكم، فرنساوي وانجليش وعربي، وعندها اكتر من 3 لغات. احنا بنحييها. وزي ما بنتكلم على لعيبه كوره دبلوم صنايع او مؤهل عالي وبياخدوا 20 و30 مليون، احنا بنقول نلقي الضوء على واحده محترمه. شرف لكل سيدات، شرف كل سيدات مصر، وشرف لينا كمصريين اللي هذه السيده والانجازات اللي عملتها في حصولها على جائزه من ملك المغرب، حصولها على جائزه من الاتحاد الاوروبي. يعني حاجه محترمه. فاحنا بنلقي عليها الضوء، وهجيب لكم ده انفراد لقناتنا تكريمها من رئيس الاتحاد الافريقي لطبعا هذه السيده المحترمه، وتقديرا لجهودها الكبيره في مجال الطاقه والبنيه التحتيه. سلام. Nous félicitons en Afrique de vous avoir, d'avoir des leaders comme vous. Nous sommes là grâce à vous tous et à vos efforts, et nous à continuer, donc travailler et œuvrer dans le sens que vous nous avez donc indiqué et guidé pour le bien de notre bien cher continent. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Toutes mes félicitations. Maintenant, le chef de l'Ordelier est arrivé. Voilà. Donc ça, c'est très belle presse. Ça vient avec mon pin. Et puis, voilà, peut-être le directeur. Oui, bien sûr. Oui. C'est pour l'Union africaine. Et encore une fois, nous vous remercions pour votre leadership, non seulement à la tête de l'Union africaine, mais tout au long de votre mandat présidentiel. Et nous nous félicitons en Afrique de vous avoir, d'avoir des leaders comme vous. Nous sommes là grâce à vous tous et à vos efforts, et nous à continuer, donc travailler et œuvrer dans le sens que vous nous avez donc indiqué et guidé pour le bien de notre bien cher continent. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Toutes mes félicitations. Merci.